Bonjour les enfants, bonjour Sam, bonjour Pablo, bonjour Julie, ça va tout le monde Est-ce que vous connaissez les castors C'est un animal dont on n'a pas encore beaucoup parlé, hein et c'est un animal pourtant bien sympathique, qui fait des barrages, qui coupe des arbres, et qui comme ça sur certains ruisseaux, arrive à redonner de la vie en aérant un peu, en permettant à la lumière de voir la rivière, le ruisseau, l'eau, et de permettre ainsi à la vie de s'y développer. Maintenant, oui, je sais, les, dégâts font, les castors font parfois aussi des dégâts, et ça dérange certains. Les castors sont des animaux très courageux, qui travaillent beaucoup. Mais j'en ai trouvé un qui est paresseux. Vous vous rendez compte, un castor paresseux Allez, on découvre. À trois rivières comme ailleurs, tous les castors sont des bâtisseurs. Tous, sauf un. Désiré est plus paresseux qu'un soleil couchant. Regardez sa famille en plein travail, le fatigue. Le soir, chacun dévore à belles dents une salade d'écorce à la vinaigrette. Désiré n'a pas le courage de mâcher. Il se contente de boire du jus de bourgeon. Dans un fauteuil à bascule et avec une paille, c'est moins épuisant. La nuit, la famille Castor se repose. Désiré est le premier au lit. Mais dormir sur un matelas de sable, c'est éreintant. Désiré préfère le confort d'un pneu d'automobile. Un parasol le protège du ciel. Voir courir la lune est exténuant. Au réveil, les castors prennent un bain dans la rivière. Désiré ne quitte pas la rive. Il économise son énergie. À quoi bon s'agiter ainsi Pour la toilette, rien ne vaut l'aide d'un raton laveur. Aujourd'hui, pourtant, Désiré est inquiet. Une anguille n'arrête pas de lui crier ⁇ Bonjour lapin !⁇ En le voyant, un écureuil s'est exclamé ⁇ Oh Un morse !⁇ À trois rivières, Désiré est le seul à ne pas comprendre pourquoi. Il décide de consulter Placide, le héron de l'île. Traverser la rivière à la nage, c'est harassant. Avec une planche à voile, tout est plus facile. Soudain, Désiré se voit dans le miroir de l'eau et s'écrie Que mes dents de devant sont longues. Immobile, sur un pied, placide sommeil. Il ne s'éveille qu'au son de la cornemuse. Désiré le sait. Mais avec de telles dents, souffler dans un instrument, ce n'est vraiment pas commode. Placite louche. Il ne voit bien qu'à travers une loupe. Il ausculte Désiré et dit. Les dents d'un castor grandissent de la naissance à la mort. Un castor en rongeant suce les dents. Seuls les paresseux ont les dents trop longues. Alors il gronde, bec ouvert, Au travail fainéant Cette fois, Désiré a compris. Placide, le héron, a raison. Vite, vite, vite Il n'y a plus de temps à perdre. Pour se mettre en appétit, Désiré croque la planche à voile. Pouah Elle n'a pas très bon goût. Tant pis L'important, c'est de s'user les dents. Hop Désiré repart en grignotant la loupe du vieux sage. Un coup d'œil dans l'eau. Déjà ses dents de devant sont moins longues. Pilotée par un castor pressé, une cornemuse est aussi rapide qu'un canot à moteur. Après le déjeuner, la famille fait la sieste. Désiré arrive en trombe et hurle Debout tout le monde, au boulot. Sans plus tarder, il s'attaque à un tronc d'arbre. C'est un miracle? soupire la mère Castor. Désiré ronge, ronge, ronge. Les copeaux volent partout. L'arbre se met à trembler. Attention. Il tombe. Aïe, le barrage. Trop tard. Tout est démoli. Désiré est fort, mais maladroit. Fort maladroit. Il ne se décourage pas pour si peu. Il répare la digue, puis il remplace la hutte familiale par un chalet de trappeurs. Ses frères et sœurs transportent les rondins. Plus vite, plus vite leur crie Désiré. Notre patience est enfin récompensée, dit le père Castor. Désiré est infatigable. Maintenant, il construit un pont qui va de la rive à l'île. À la famille, les voisins, tout le monde l'aide. Même les poissons font leur part de travail. Les dents de Désiré s'usent, s'usent. Placide n'en croit pas sa nouvelle loupe. Quel changement Cet après-midi a lieu l'inauguration du pont. Sur sa cornemuse, Désiré joue l'hymne national des castors. Pour couper le ruban, le bec de Placide vaut tous les ciseaux de la terre. Du jus de pomme de pain remplace le champagne. Vlan La mère Castor lance la bouteille qui se brise sur le crâne d'une loutre trop curieuse. Chacun rit, danse, applaudit. C'est la fête Le père Castor fait un discours. Avec fierté, il cite Désiré en exemple à ses autres enfants. Puis, en terminant, il s'écrie Castor, courageux, en avant Allons faire nos provisions d'écorce pour l'hiver qui vient. Toute la famille s'élance en même temps. Crac Le pont s'effondre. C'est la culbute, le bain forcé. On plonge, on nage, on court. En avant répète le père Castor Qui m'aide me suit. Seul, Désiré n'a pas bougé. Il se prélasse. Son pont dans l'eau est devenu radeau. « Tu ne viens pas travailler avec nous ?» lui crie un frère. « Plus tard, plus tard !» répond Désiré en bâillant. J'attends que mes dents repoussent. »« La fois prochaine, » soupire une sœur, « au lieu d'un pont, il nous construira peut-être un toboggan. »« Eh bien voilà, on attend que les dents repoussent. » Et puis on verra ce que fera Désiré, d'accord À demain les enfants.